Teni pabbaca ero. Denre pa seddi tajeng de pi gaga e. Sama wari gaga de ga bacai. Hai, sedding. Barang bolaku si matu paccappuri e. Ya, sama wari gaga e. Mittani koro. De ga bacai. Weh, semangat sedang leperi tong idi. Bang, kok dini langsung baca di masjid? Yuk, mengeratu ke situ riolo, dah caki no masjid e. Waktu asyara yang kutu mau kini. Bah, yang hari mat pamla mau bikin masyara. Eh, soba. Leppe mi dolo, he. Hei. Oh, siaran nih. Masuk nih ini. Bola pertama. Iya. Peri-peri ki seddi tu. Mi dolo, he, mulai. Bah, anu, sebenarnya tidak peri-peri be. Apa le? Siapa metoki Siapa metoki bola serang. Jadi igor matu goreng ki. Denre pota aja pa baca di pi gaga. Hah? Denre dolo mulai. Bah. Andre soba. Au. Ketua memang nih. Naiki. Assalamualaikum. Salam. Wah, wih, masya Allah. Alhamdulillah. Sudah ki. Ini itu. Iya, bah. Tegi massempajang denre? Di pasae. Menengka di pasae? De kan iyaro masiji e, de sianre pasae. Penno tu di masiji e. Oh. Jadi iyaro do terlambat e kasi bangsani ya. Kone di pasae massempajang. Iya, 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 iya. Eh, dolo. Matu dolo denre. Dina pura baca pa. Wah, aku boleh tulis kami, Ndre. Di, ubiki wada lo tuda-tuda, taji pa baca e. Dan jadi denre pa tajingi. Jadi lo dijapi dolo napa? Iya, papa kerana nan teman teri lo. Oh. Jadi, ateki. Baca dolo. Lele, sen. Sabaraki dolo nah, taja dolo. Jadi kalau misalnya pak bacaan baca binang kemaga nih. Iya. Dia nih sing magir. Oh. Pak pekeron nanti teri lota. Dibaca dolo. Sabaraki dolo. Kenapa rasa-rasa nih baca apa aku nih? Dindri tuh aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamaki. Tamaki mai. Pak baca kapan? Iya. Mana nih? Assalamualaikum. Ustaz sih. Itu dasar. Melampil lu sengi. Ya, dia nasa di rumah kotor-kotor, nasa di bebu aku. Mai tantang apa bursa itu? Ah, Ustaz. Ngelola Dewi, Ustaz. Dia mupo Ustaz lo wanri ya, cuma dia pura baca gere. Anu, Ustaz, tajeng dolo pabbaca. Oh iya, pura dipassadia metto lo dibaca. Tau dipegau, Ustaz. Dibaca pi dolo nappa pura, nappa dianre. Jadi ko doang Ustaz apa pabbaca? Monro itu masengo ko ya. Makoto-koto toni sa di bubuaku kasi. Jadi sebab rasanya ini bisa di nasi garu-garu gitu aku di laleng. Rasa ki. He kasi maga minggu lo ditaja pabbaca de mato di anu dianre bawang ni. Lo ditajang. Baru puta. De sabaraki dolo. Pa iya na pura dipassadia maneng. Engka telala di kamara e untuk posi bolai. Iya de untuk to makkaja-kajai. Termasuk iya beppana. Iya nenekku riolo napuji ladde manre beppa pake dibacangi. Iya untuk alatoku puji ladde kasi manre anu kacang telur. Jadi dibaca mana matu? Dibaca mana? Iya Ustaz, pakai mulu atau aku kacang telur? Wah, nengka. Sementara mana kacang telur digele depon. Dah lah Ustaz. Harus matu pakai dibaca apa Ustaz dapat dianre? Iya, kalau ditaja dibaca Ustaz, wala lis weh. Lalai sana sedih. Ini perlu dianre. Yuh, lebih toni lepon. Taja-tajangi dolo. Ah iya, jadi mappaku he. Iya, baca-bacangengnge ade'na to riolota. Bettuanna de'pi gaga agama sellengengnge, de'pa nattama direkeng di tana Ugi, pada napigau manenni iya baca-bacangengnge. Tapi ero akkattana memang untuk mengirimkan ke leluhurnya, roh-roh, toh, roh-rohnya leluhur. Atau lato'na, lato pitullapina, nakiringang maneng. Atau posi bolana, tawana lalengnge lokka dianu, toddang. Tawana batang-batangnge, iye penganroanna, iye penganroanna bolae. Atau makkeda tawana dinamoi. Pasti macet dinamona. Oh, aga napanreng Ustaz dinamona? Jadi pokoknya engka kappara khusus. Jaji iya anu riolo. Pole rekeng iyaro agama sellengnge tama ri tana Ugi. Iyaro panritata riolo de siseng naleggai. Oh. Naselle dua-duanna. Tapi iyaro anrena, iya matero direkeng. Nappa keyakinan itu de to na bergeser, tette'i. Makkeda iye lettu, ko dibaca ke cantelure, lettu di letto'na. Ko dibaca iye lettu ikunye. Nah, jadi seandainya itu adalah proses dakwah direkeng, iyaro panritata ro. Makkukkoe harusna iyaro tedde manenni. Ya, walaupun sebenarnya dari awal sebenarnya harus najelaskan ero panritata makkeda iye we abbaca-bacangengnge anu de gaga. Iya. Tapi kan iyaro ijtihadna direkeng panritata riolo makkeda ko siseng dilegga ya mangatta masalah-salangi laona. Jadi mungkin proses itu yang diambil. Tapi iya kan makkukkoe dena. Magampangni mappahang direkeng umma sellengnge. Jadi saatnya sekarang kita kembali kepada kemurnian Islam itu sendiri. Jadi, masani, mattajani ro de, denre mopa. Boh, denre pa, Ustaz. Milai mopa. Ko de ni gapa baca? Magani. Atau bisa nih, Ustaz. Iya. Ataukah direkeng terlambat engka? De pada-pada wettunna mapella-pella mopa. Jadi, apa, dia mengurangi dari apa yang seharusnya direkeng napeneddingi ko dianre pella-pellana to. Nappa iyaro direkeng ini, iyanaro akkattana ro jing ini. Kan itu du, appancajingenna Puang Allah Ta'ala, engka rupa tau. Iya. Manessa yanre, manre minung. Engka malaika, manessa to malaika, de nanre de ninung. Ke setang, tama toni ko jingnge, jingnge tama toni setang ko. Iye, manre minung. Iye kan iye anre dibacangang itu mati. Itu mati de na, tenyana iya apa ko nanre. Masana tu to mabbuat tello aga. Mabbuat sokko aga. Itu sebenarnya gau-gauna setangnge, iblis. Jadi pippo carane ro, pakabiling-peli ro rupa tauwe, makkeda baca ko iyehe. Tajengngi pabbacai. Buakko iyehe. Jadi sarekkuammengngi matu ro, makkare-areni di rupa tauwe. Mubazir. Mubazir. Mubazir di. Sappai kaneng. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin." Iyaro to mubazir direkeng, aga senna, sebar nabbiang tello aga, sokko aga. Pada laona ko mappadarani setangnge. Jadi sebenarnya Ustaz, de na magama pelenna kina makapar apa Ustaz di? De magaga. Selama ni ada punya tuntu anu makalallai. Ya. Berarti kalau diniatkan untuk mappanre to pole, malebbi ko apa, Ustaz di? Malebbi ko magatti, marippe direkeng. Engkana to pole, engka wedding langsung nanre, Ustaz di. Makin taja apa baca, Ustaz? Makin taja. Iya, Pak, iya, dipanrasa-rasa to pole ko apa ko ya, Ustaz? Iya. Dipaccinna-cinnai. Kamu pabbacana. Baca bismillah nappa manre. Oh, iya mero. Iya. Mappakubar, Ustaz? Mappakubar. Jadi, dikatuani. Hah? Bismillah, bismillah. Bismillah nanti. Mulai ni pale. Ya, nanti pale di, kono bola. Ada itu gaga apa ni, Pak, baca? Iya. Tanre.